Nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Amin Musa ndi mzanga Yusuf Vita Wirima. Poyamba nayi mitu yake. Unduna wa zachuma wati wakhutitsidwa ndi maganizo a nzika za dziko lino okhudza zomwe akufuna kuti boma liyike mu ndondomeko ya zachuma. Dziko la Malawi mawa likumbukira m'busa John Chilembwe yemwe anatsogolera ntchito yomenyera ufulu wa anthu akuda mu ulamuliro wa azungu. Ndipo timu ya dziko lino ya Scorchers idziwa matimu omwe isewere nawo mu mpikisano wa WAFCON mawa pa maere omwe achitikire mdziko la Morocco. Unduna wa zachuma wamaliza kumva maganizo a nzika za dziko lino okhudza zomwe akufuna kuti boma liyike mu ndondomeko ya zachuma ya chaka chino mpaka chaka cham'mawa. Pakadali pano undunawu wayamikira magulu onse omwe apereka maganizo awo mzigawo zonse za dziko lino ponena kuti athandiza kuti boma likhazikitse ndondomeko yake ya zachuma yokomera aliyense. Zambiri mu lipoti ili ndi Wenceslas Chirwa. Polankhula pakutha pa msonkhano omva maganizo a anthu mu mchigawo cha kumwera, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha ati ndi okhutira ndi kukhuthala kwa mfundo zimene anthu apereka mzigawo zonse zitatu ndipo unduna wake ugwiritsa ntchito maganizo amene aperekedwawa. Ndunayi inati zokambiranazi zapereka chiyembekezo kwa Amalawi ngakhale payikidwa mfundo zokhwima zokonzanso chuma cha dziko lino. Iwo atsimikizira anthu mdziko muno kuti President Professor Arthur Peter Mutharika ndi wodzipereka kuti abwezeretse chuma mchimake ponena kuti ziganizo zomwe zikuchitika pakadali pano zikuchitika pofuna kupulumutsa Amalawi. Kuli ndithu maganizo abwino amene atipasa, amene ena tikakhala pansi tiwaunikire, ena akalowa m'budget imene kubwerayi, ena chazidukire azabwera pachisogolo. Koma ngati ineyo nduna amene tinakonza dongosolo loti tikhale consultation, ndingathe kunena kuti tinali ndi meeting yabwino. Zomwe timafuna tazilandira, kwasa kuti tikakhale pansi tiziphike kuti kodi ndiziti zimene tingathe kutenga, zimene sitingatheke. So ma meeting athu ayenda bwino kwambiri. Ndunayi yachenjeza mabanki, anthu komanso amene amakhudzidwa ndi kutumiza ndalama zakunja kamba ka mchitidwe ozimbayitsa ndalama mdziko muno ndi kupita ku maiko ena. Taona, tamva and tikuziwa kuti pali anthu, pali anthu komanso anthu a business, anthu a business komanso mabanki komanso ma organization timati money transfer operators, amene akutulutsa ndalama kunja. Ndifuna ndiwachenjeze pano kuti ma department osiyanasiyana aboma tikunena panopa ali akugwira ntchito panopa kuti anthu amene wati wagwire, kuti zimenezi zithe. Panopa tilibe ndalama zakunja chifukwa kuti pali anthu ena ake akupanga chinyengo, kumatulutsa ndalama kunja. Ndifuna ndiwachenjeze pano kuti posachedwa pano malamulo agwira ntchito. Pakadali pano mkulu wa Bankers Association of Malawi a Linus Mkungula ati bungwe lawo likudikirira mwachidwi mkumano umene akhale nawo ndi undunawo pa nkhaniyi. Mabanki siololedwa kupanga zozembaitsa ndalama kapena kupanga china chilichonse chimene sichili chololedwa m'malamulo, ndipo mabanki satero ndithu. Koma sizilephera kunena kuti pali anthu ena amene amagwira ntchito mwina ma institutions osiyanasiyana amene amatha kutero. Komanso ndili okondwa kunena kuti anduna ananena kuti ali nayo information yonena kuti athane ndi anthu oterowo, ndi ife tili ochilandira chiganizo chimenecho kuti ngati anthu akuwadziwa, tiyeni athane, boma lithane nawo. Unduna wa zachuma wati maganizo onse omwe latolera athandiza kuti akhazikitse ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2026-2027 yokomera anthu onse ndi chidwi chofuna kukonzanso chuma cha dziko lino kuti chikhazikike kuti miyoyo ya Malawi ipite patsogolo. Wenceslas Chirwa, MBC, Blantyre. Padakali pano nduna ya zachuma Joseph Mwanamvekha yatsimikizira Malawi kuti tsopano nkhokwe ya ndalama zakunja kwa dziko lino ikuchita bwino. A Mwanamvekha ati posachedwapa ndalama zakunja zikhala zikupezeka kwambiri mabanki a mdziko muno zomwe zithandize kuchepetsa chiwerengero cha anthu ofuna ndalamazi. Ndiwatsimikizira Malawi kuti zinthu zikuyenda bwino. Nkhani ya foreign exchange panopa ndingathe kunena kuti panopa ndithu tili ndi foreign exchange imene ikubwera. Izizi zikubwera pa zifukwa zingapo. Taona kuti panali makampani ena amene anapanga export kandi tea, kandi sugar, anapanga export ka pigeon peas kapena ndolo, soya, ndalama sizimabwera. Ndiye takhala pansi, taunika ku MRA amene anasaina onse amasaina ma CD1 forms, onse amene sanabwerese ndalama zawo, tikuti ndalama zawo zimene zibwere, chifukwa lamulo lilipo kuti ngati watumiza zinthu kunja, ndalama zizina kubwera within 90 days. Ndiye ife tionesa kuti ndalama zimene zibwere. Komanso foreign exchange yathu ikukhala ngati kupanga improve for choti tapanga kwambiri cut expenditure ku nkhani ya foreign exchange, chifukwa cha amene ananena President kuja kuti maulendo akunja achepe, ndikutinso tachepesa kugwiritsa ntchito kwa foreign exchange. Komanso takambapo mpaja nkhani yoti tisamaitanise zinthu ngati magalimoto, tayimisa zambiri mati high value materials zimene taziyimisa, zimene zatithandiza kuti foreign exchange ku Reserve Bank, ma reserves athu akhale abwinobwino. So ndawasimikizire Amalawi kuti chuma chathu chiyamba kuyenda bwino, foreign exchange yamba kubwera, komanso kuti kwacha yathu simagwaso iya, ikhala ndithu ikupanga improve. Akatswiri a ulamuliro wabwino komanso oyankhulapo pa zochitika za mdziko ayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika kamba kochita machawi posamutsa kampani komanso nthambi zina za boma kuchokera ku Lilongwe kubwerera ku Blantyre komanso mu mzinda wa Zomba. Akatswiriwa akukhulupirira kuti izi zithandiza kubwezeretsa chuma mchimake. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Beatrice Chuma. Miyezi 3 yapitayo, President Professor Arthur Peter Mutharika analamula kuti Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, Malawi Housing Corporation, MHC, Malawi Electoral Commission, MEC, komanso Malawi Prison Service, MPS, asamuke mu mzinda wa Lilongwe ndipo m'malo mwake abwerere ku Blantyre komanso Zomba. MBC yapeza kuti kampanizi komanso nthambi zabomazi zayamba kutsatira ganizoli. Mwachitsanzo, akuluakulu a Malawi Prison Service asimikiza nkhaniyi ndipo ati ntchitoyi ikhala ikufika kumapeto posachedwapa. A Thomas Damba ndi mmodzi wa akuluakulu aku Malawi Prison Service ndipo akutsindika kufunika kwa ntchitoyi. Kumeneku kuthandiza kuti chimene chimafunika nchionera kuti ndende likulu la ndende limafunika likhale pafupi pamene pali ndende yayikulu kwambiri muno Malawi, imene ya Zomba Central Prison. Ndiye kuti ma services ena ngati monitoring ndi zina zotero zizichitika bwino ifo pakhala kuti ndende yakulu ili pafupi. Komanso uno ku Southern Region kuli ndende zambiri zedi zimene zili kuno ku Southern Region, komanso ku Eastern Region ino, makamakaso Zomba ino, ili ndende zokwana 5. District ya Zomba ino ndende zokwana 5. Ndende 5 imenemo komanso muli ndende imene imati Central Prison, imene imasunga category onse akaidi. Ndiye kuti pakutero department ya prison ikhala kuti nditu sikhaso yovutika kwambiri kuti iziyang'ana kuti pakakhala zina zimene zikufunika zokhudza ku Zomba Central Prison. Alimbani Nsapato ndi mkulu wofalitsa nkhani za MACRA, nawonso tiyankhulana nawo motere. Kubwereranso ku Blantyre kutithandiza kuti ngati bungwe la MACRA tithe kugwira ntchito malo amodzi. Ku Lilongwe tinali ku maofesi malo osiyanasiyana, malo asanu. Kulumikizana kumakhala kovuta kuti upite ukamuzungulire nzako ofesi. Panopo zikhala zosavuta kuti ntchito zathu ziziyenda mwachangu komanso mwadongosolo. Pothirapo ndemanga, katswiri wa ulamuliro wabwino Wonderful Mkhutche wayamikira President Professor Mutharika pochita changu kusamutsa zina mwa kampani komanso nthambi za boma. Malinga ndi a Mkhutche, ganizoli lithandiza kukonzanso chuma mzigawo za mdziko muno. Achiyembekezero chonena kuti apitiriza kukwanisa zomwe analonjeza, chifukwa tikakhala tapanga zisankho, anthu tasankha boma, chiyembekezo chimakhala chimenecho kuti apange zimene analonjeza pa msonkhano yokopa anthu. Oyankhulapo pa zinthu zochitika mdziko Emmanuel Manyongo wati akukhulupirira kuti ganizoli labwera mu nthawi yake ndipo anaonjezera kunena kuti lithandiza kuteteza chuma. Chimenechi ndi chiganizo cha nzeru kwambiri komanso cholondola pakayendesedwe ntchito kaboma. Mukumbukire inu kuti pamene mabungwewa anasamusidwa kupita ku Lilongwe, boma linkaononga ndalama zambiri, ndalama za nkhaninkhani pochita renti maofesi ndi zina zambiri zomwe zimasintha pakayendesedwe ka boma mabungwewa akasamusidwa, zomwe pa Chingerezi amati ma logistics. Izi zinkachitika tu pomwe mabungwewa anali kale ndi maofesi awo omangidwa bwino ku Blantyre ndi kuzomba. Muganize inu, MACRA payokha inayamba kuchita renti malo opitirira 5 kumene anayika maofesi awo ku Lilongwe, pamene ku Blantyre anali kale ndi malo okwanira, mabuilding okwanira amene maofesi awo anali. Pobwezeretsa mabungwe amenewa kumeneko, boma lichepesa ndalama zogwiritsa ntchito, ndipo ndalama zomwe zapulumukazi zigwiritsidwa ntchito pa zitukuko zina, komanso ntchito zimenezi zipindulira nzika za dziko lino. President Professor Arthur Peter Mutharika akukhulupirira kuti ganizo losamutsa ofesi za boma kupita ku Lilongwe linali longofuna kulowetsa ntchito za malonda pansi mchigawo chakummwera kwa dziko lino. Mu ulamuliro wa Dr Lazarus Chakwera, mabungwe kuphatikizapo la MACRA, MEC komanso Malawi Prison Service, MPS, adazisamusira mu mzinda wa Lilongwe. Dziko la Malawi mawa likumbukira Mbusa John Chilembwe. Boma linakhazikitsa tsiku la pa 15 January ngati tsiku lokumbukira Mbusa Chilembwe, yemwe anatsogolera ntchito yomenyera ufulu wa anthu akuda mu ulamuliro wa azungu. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamvekha itsogolera zochitikazi m'boma la Chiradzulu. A Mwanamvekha atumidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Charles Chindongo ndi Chris Mainjen alemba ripoti ili lomwe akuwerenga Ruth Chinangwa. MBC itayendera malowa ku Providence Industrial Mission yapeza anthu akukonza malo ochitikira mwambowu pokonzekera tsikuli pa 15 January. Polankhula ndi MBC, wachiwiri kwa mkulu ofalitsa nkhani za PIM David Mbewe wapempha Malawi kuti akondwere tsikuli pokumbukira ntchito yotamandika yomwe mbusayi anagwira, komanso kulimbikitsa Malawi kuti akhale odzidalira pachuma, zomwe ndi zogwirizana ndi masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Amalawi azimkumbukira Mbusa John Chilembwe ngati munthu mmodzi anayambisa ufulu ozilamulira, chifukwa takusimikiza pano kuti sindingakambe za ufulu ozilamulira umene dziko la Malawi lili nawo popanda kukamba zambiri ya John Chilembwe. So ngati dziko nkofunika ndithu kuti siku ngati la pa 15 January tizikhala ndi nthawi yowunikira komanso yolingalira za ufulu ozilamulira umene tili nawo, komanso makamaka kuona kuti kodi mfundo kapena kuti masomphenya amene Busa John Chilembwe anali nawo tikuwakwanirisa, chifukwa Busa John Chilembwe amafuna nkhani yogwira ntchito molimbika, nkhani yokhuzana ndi kukhala ndi zokudya zokwanira, komanso kuzimira tokha ngakhale pa nkhani ya chuma, komanso kukhala kuti tili ndi oziyenereza muzina zosiyanasiyana, mtenga chonena kuti tikhalenso afulu mdziko lathu. Pakadali pano, akambewa apempha atsogoleri a ndale kuti alangize anthu awo ponena kuti mwambowu si wa ndale. Uthenga wathu waukulu makamaka kupita ku zipani, kwa atsogoleri a zipani komanso osatirawo, ndi kuti tsiku limeneli ndi tsiku limene la wina aliyense, si tsiku la ndale, si tsiku la chipani. Tonse tibwere mopanda kuvala makaka a zipani zathu, tivale ndithu mwa civilian kuti tonse pamodzi tikhale ana a banja limodzi ndi mtima umodzi ndi mzimu umodzi, kuti tilalikire kapena tionese chikondi komanso umodzi umene Mbusa John Chilembwe amafuna kuti ukhale mdziko muno. Atsogoleri a ndale komanso azipembedzo zosiyanasiyana mwa ena akuyembekezeka kukhala nawo pa tsikuli. Papita zaka pafupifupi 111 kuchokera pomwe Mbusa John Chilembwe anaphedwa. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Unduna wa zachuma wati wakhutitsidwa ndi maganizo a nzika za dziko lino okhudza zomwe akufuna kuti boma liyike mu ndondomeko ya zachuma. Dziko la Malawi mawa likumbukira Mbusa John Chilembwe, yemwe anatsogolera ntchito yomenyera ufulu wa anthu akuda mu ulamuliro wa azungu. Ndipo timu ya dziko lino ya Scorchers idziwa matimu omwe isewere nawo mu mpikisano wa WAFCON mawa pamayere omwe achitikire mdziko la Morocco. Wow. Matabwa atatenga lako akuoneka bwino kwambiri. Chinsinsi chako chagona pati? Ine timagwiritsa ntchito mankhwala abwino kwambiri othana ndi chiswe, mankhwala a Sheldright, kuti ateteze matabwa anga. Sheldright ali ndi formula yapadera yomwe imalowadi mkati mwa thabwa nkuteteza kuchiswe ndi tizilombo tonse timene timadya matabwa. Ubwino waukulu ndi woti amateteza kwa nthawi yayitali, ndipo alipo wina wopanda mtundu. Taona, Sheldright amalowa mkati mwenimweni mwa thabwa, koma mankhwala enawa amangokhudza pamwamba basi. Osamatengeka ndi zinthu zotsika mtengo, sankhani Sheldright, chisankho cha mzeru. Sheldright, wabwino kuposa onse. Takulandiraninso, ndipo popitirani nkhani zathu, nduna ya zachilengedwe a Alfred Gangata ati boma likhazikitsa ntchito yodzala mitengo pa 16 January chaka chino pa sukulu ya Mpata m'boma la Phalombe. Ndunayi yanena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe pomwe imafotokozera ntchito yodzala mitengoyi. Zambiri mu lipoti ili la Madalitso Muhango. Malinga ndi Agangata, mitengo yokwana 41 miliyoni ndi yomwe ibzalidwe pa ntchito yobzala mitengo ya chaka chino. Iwo ati kukula kwa mchitidwe odula mitengo mdziko muno kukuthandizira kusefukira kwa madzi komanso kuononga zomangamanga. Agangata apempha mabungwe omwe amathandizira dziko lino pa chitukuko, mabungwe omwe si aboma komanso mabungwe ena okhudzidwa kuti aonetsetse kuti mitengo yomwe ibzalidwe ikusamalidwa kuyambira nthawi yomwe yabzalidwa. Mwezi wa Disemba unakhazikitsidwa kuti ndi umene anthu amadzala mitengo. Kuyambira pa 15 December mpaka 15 April tikhala tikudzala mitengo. So chaka chino mitengo tikadzala, tikakhazikitsa mwambo odzala mitengo ku Mpata Primary School ku Phalombe. Chaka chino tikukonzeka tudzala mitengo yokwana 41 million, ndipo mlendo amene adzabwera pamenepo kudzatsekula mitengo, kudzakhazikitsa nthawi yodzala mitengoyo ndi olemekezeka a Enoch Kamzingeni Chihana amene adzakhale m'malo mwa president. Ntchito yodzala mitengo ya chaka chino ikukhazikitsidwa pansi pa mutu wakuti mitengo komanso nkhalango kuthandizira kulimbikitsa kupirira kwa madera. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Nduna ya zaulimi a Rosa Fatch Mbilizi yayamikira kuchuluka kwa alimi omwe agula kale zipangizo zotsika mtengo mu gawo la ntchito zotukula alimi ang'onoang'ono powathandiza ndi upangiri wa ulimi wa makono za SAP. Kudzera mu ntchitoyi, akuti alimi opitirira 18,000 mwa alimi 22,000 apeza kale zipangizo za ulimizi. Izi zadziwika pomwe amayendera alimi omwe akupindula ndi ntchitoyi mdera la Mfumu Kalumbu m'boma la Lilongwe. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. Pansi pa gawo lothandizira alimi omwe avutika ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, khomo la mlimi likulandira matumba 2 a fetereza okulitsa komanso obereketsa pamodzi ndi mbewu ya chimanga. Polankhula pomwe amakayendera alimi omwe akupindula ndi gawo la ntchitoyi, nduna ya zaulimi a Rosa Fatch Mbilizi anati ndi okhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera popeza ithandizira kuthetsa njala komanso dziko kudzidalira pa nkhani ya chakudya popeza alimi akolola zochuluka. A Mbilizi kenako anati mavuto omwe alipo ndi anthu omwe akugulitsa zipangizo pansi pa ntchitoyi pomwe akuti ena akumafunsa alimi kuti azionjezera ndalama zina pa zomwe akuyenera kupereka kuti agule mbewu ndi fetereza. Iwo anati unduna wawo uthana ndi wina aliyense ochita mchitidwewu. Izi zitazimva, tikuzilondoloza and posachedwapa mumva zotsatira zake and sizayendera kwenikweni amene akupanga zimenezo. Mkulu wa ntchito ya zaulimi ya SAP a Rex Baluwa anati alimi onse omwe anali pa chiwerengero cha opindula ndi gawo la ntchitoyi m'boma la Balaka agula kale zipangizo zawo ndipo angotsala ochepa chabe boma la Lilongwe. Ndinenso osangalala kuti kuno ku Lilongwe kufika tsiku la lero pa alimi 17,950, tikaona malipoti kusonyeza kuti tadutsa pa 80%. Gawo lothandizira pa ngozi zogwa mwadzidzidzi la ntchito za SAP analikhazikitsa ndi thandizo la ndalama Lokwanira 3 million US dollars lochokera ku bungwe la International Fund for Agricultural Development, IFAD, pofuna kuthandizira mabanja osowa. Alimi amagula matumba afetereza pa mtengo omwe boma linayika wa 10,000, pomwe mbewu zimakhala zaulere. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Khonsolo ya mboma la Mangochi yati ikupanga dongosolo logwiritsa ntchito sitima yapamadzi kuti ithandize ntchito yopereka chakudya ku mabanja ovutikitsitsa omwe akupezeka madera ovuta mayendedwe m'mbali mwa nyanja. Ofalitsa nkhani za khonsoloyi, Bishop Whitmos, wauza MBC kuti padakali pano nthambi yoona zakudya pa dziko lonse ya mamkaka ya World Food Program, WFP, mogwirizana ndi nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA ikumalizitsa ntchito yokonzekera kuti chimangachi chiyende mosavuta. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Pamene ntchito yopereka chakudya ku mabanja ovutika ikupitirira, khonsolo ya boma la Mangochi ikukonza dongosolo logwiritsa ntchito sitima yapamadzi kuti ithandizire ntchito yonyamula chimanga kukafikira anthu omwe ali m'madera ovuta mayendedwe kamba ka vuto la msewu m'madera monga Makanjira, Lulanga, Chilawi ndi ena. Polankhula ndi MBC, ofalitsa nkhani za khonsolo ya Mangochi, Bishop Whitmos, wati pakadali pano khonsoloyi yapereka kale chakudya ku mabanja okwana 44,000 mwa mabanja oposa 60,000 omwe akuyenera kulandira thandizoli m'bomali chaka chino. Khonsoloyi yatsimikizira anthu oposa 19,000 omwe atsala m'maderawa kuti boma liwafikira ndi thandizoli pamene likukonza dongosolo la mayendedwe. Ndondomeko yogawa chakudya ku manyumba okhuzidwa padakali pano kuno ku Mangochi idakali mkati. Kufikira leroli takwanitsa kufikira chiwerengero chochuluka, chifukwa ngati khonsolo timayenera kufikira manyumba okwana 63,602, ndipo kufikira leroli takwanitsa kufikira manyumba 44,000, zomwe zikuonetsa kuti pa manyumba 100 aliwonse tafikira manyumba 70. Pothirapo ndemanga, mfumu yayikulu Mapira yayamikira boma pochita changu ndi ntchito yogawa chakudya kuchokera pomwe anayikhazikitsa ntchitoyi mwezi wa Novemba chaka chatha mchigawo chakumvuma. Ntchito yogawa chakudya kupita kwa anthu amene ali osowa maderamo, pamene anadzabwera anduna ku Eastern Region, ku makamaka kumachinga kumene anasegulira anduna aza agriculture, ndikuona kuti program imeneyi ikuyenda bwino, chifukwa ndinganene kunena kuti ngati madera athu awa, mwina ndi mwina ndithu chimanga chayamba kufika panopo, anthu ndithu ayamba kulandira. Izizi sitimayembekezera kuona kuti asegulira posachedwa pompa kuti nthawi yomweyo kuti zingayambe kuyenda. Timayembekezera kuti mwina anthu akhoza mwina kuyamba kulandira mwina kumapeto kwa Januwale, koma pamene tikuyankhula pano anthu maderamu chakudya ndithu akulandira. Nyengo yogawa chakudya ku mabanja omwe akuvutikitsitsa ikuyembekezeka kufikira anthu oposa 4 million mdziko muno. Khonsolo ya Lilongwe sinatolere misonkho yokwana 15 biliyoni kwacha kwa anthu okhala mu mzindawu, ndipo nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi, a Ben Phiri, apempha khonsoloyi kuti ichilimike kutolera ndalamazi kuti zithandi makamaka kuti mzindawu ukhale otukuka. Nayo Austin Fukula ndi nkhani yonse. Pa zokambirana zomwe ndunayo inali nayo ndi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe, Aphiri anauza khonsoloyo kuti ichitepo kanthu kuchilimika kutolera zinyalala kuti mzindawu ukhale waukhondo. Apa ndunayi inati sizoona kuti khonsoloyi izinena kuti ilibe ndalama pomwe ili ndi ngongole za misonkho zokwana 15 biliyoni kwacha mwa anthu ndi makampani. Ndaona masomphenya awo, koma masomphenya ambiri anthu amathawira kuti tilibe ndalama. Ine ndimanena nthawi zonse kuti si ndalama zimene zimayitana masomphenya, koma ndi masomphenya amene amayitana ndalama. Ndikukhulupirira kuna kuti mwaokha angathe kupanga zambiri zimene tikuzilakalakazo. Ndimapereka chitsanzo chokuti ali ndi department ya works imene inakhalapo kalekale, imene kungomata msewu siziwatengera zambiri. Tikausiya msewu uja kuti mpaka uwonongeke kwambiri, tidzafuna contractor wamkulu kuti awonongerepo ndalama zambiri. Anthu amapereka ndalama za msonkho bwino akamaona kuti ndalama zawo zija zikugwira ntchito bwino. Ndipo poyankhapo, mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe, a Macloud Kadam'manja, ati ali ndi ndondomeko zomwe atsatire kuti azitolera ndalama zochuluka. Tili ndi mapulani Amene timatsatira mapulani oyambirira ndi amene tinapanga kuti atitsogolera kuchoka mu 2020 kufika 2025, ndiye tinakhala kuti tapitiriza kufika chaka chino 2026. Mapulani mmenemu tidayikamo njira zambiri zimene zingatithandize kuti tithe kutolera ndalama zochuluka. Njira imodzi ndiyonena kuti tichulutse ma staff kapena anyamata amene angamapite kumakatolera ngongole, ncholinga chokuti ngongole zija zitsike. Ndunayi yachenjezanso ogwira ntchito ku khonsoloyi kuti asiye mchitidwe wolekerera zinthu zina pomwe akugwira ntchito. Izi ati kamba ka malipoti omwe alandira kuti anthu akumabwera mochedwa ku ntchito, zomwe akuti zili ndi kuthekera kosatumikira bwino anthu okhala mu mzindawu. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers idziwa matimu omwe isewere nawo mu mpikisano wa WAFCON mawa pa maere omwe achitike mdziko la Morocco. Aka ndikoyamba kuti Scorchers isewere ku mpikisanowu. Mphunzitsi wa timuyi Lovemore Fazili ndi mtsogoleri wa osewera Tabitha Chawinga ndi omwe ayimirire dziko lino ku maerewa. Mpikisanowu udzayamba pa 17 March mpaka pa 3 April mdziko la Morocco. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Unduna wa zachuma wati wakhutitsidwa ndi maganizo a nzika za dziko lino okhudza zomwe akufuna kuti boma liyike mu ndondomeko ya zachuma. Dziko la Malawi mawa likumbukira m'busa John Chilembwe, yemwe anatsogolera ntchito yomenyera ufulu wa anthu akuda mu ulamuliro wa azungu. Ndipo timu ya dziko lino ya Scorchers idziwa matimu omwe isewere nawo mu mpikisano wa WAFCON mawa pa maere omwe achitikire mdziko la Morocco. Mutha kupezanso nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndi nzangayu Savita Wilima. Tikufunirani usiku wopambana. Ready to be entertained? We've got you. GoTV's got more shows just for you. That's right. More movies? Yes. Jackpot. More kids shows? Of course. And more football than anywhere else. No doubt about it. Yes, we've got more. And we've got you. Pay for your current GoTV package and we'll upgrade you to the next highest package. Get more with GoTV at home or on the go with GoTV Stream. GoTV. Love it. We're kicking your year off in all her glory with more, because we got you. You get it. You know that We got kicks. We got scores. We got action. We got roars. It's my specialty. We got drama. We got fun. We got more for everyone with an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. Wawa pili. Wawa mwene. Hey, amwe mukuoneka udandaulatu, bwanji kwenikweni? Ah mwene, sabata latha ndinapita kukatenga ndalama pa ATM. Nditapanga dongosolo lonse lotenga ndalama pa ATM, zinaonetsa kuti ndalama zachoka ku akaunti yanga. Eya eya.